Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Paj Thaj Nom Suav Xyooj. Hnub no xws li yog hnub Monday lub 6 hli ntuj, hnub tim 16 xyoo 2025, lub sij hawm no yog 9 moos 30 sawv ntxov. No nyob rau ntawm Khav Daj, xeev Wisconsin na. Es no kuv tuaj mus nrog cov Viaj Nam lawv sib tham nyob rau pem Ladysmith yuav los lawm tom Menominee tod no ces kuv tuaj txog no, lawv qhov sib tham tod yog 12 moos diam ces kuv muaj caij, ces kuv los stop by no haus me ntsis coffee thiab los xyuas txoj nais phoo nkawd daim pob zeb no. Ces nag hmo yog Father Day na, nag hmo yog Father Day. Ces tiag tiag ces yeej tau tuaj xyuas tab sis tsis khoom thiab ces thiaj tsis tau tuaj. Ces hnub no kuv tuaj no kuv thiaj los stop by no, es Happy Father Day na, thaj nais phoo Vaj Pov, peb txiv vaj Hmoob thiab Colonel Bellay los yog Gen Assistant Bellay nyob rau hauv cov uas nim no CIA no ces lawv cov xab muaj txog xab nim no Gen S 15 xwb, tiam sis Bellay ho yog peb tshawb thiab lawv qhia tuaj no ces ho yog Gen S 16 no ces yog loj ib xab na. Ces qhov no qhia sawv daws paub li ntawd. Yaj no ces yog uas ntawm kuv los stop by say Happy Father Day rau thaj nais phoo nkawd thiab xwb. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb heev rau peb nco txog peb tej niam tej txiv, tej pem tub no yus niam yus txiv thiab yus tej nom tej tswv tej cov noj cov ua no xwb mas na. Ces li ntawd kuv tus kheej mas kuv yeej nco ntsoov kuv niam kuv txiv, kuv cov coj noj coj ua nais npab toj xeem, kuv tus nais koom loib nais koom phas nais koom los mus rau tus phuam npau phaj li thaj nais phoo Vaj Pov thiab huab tais lawv os. Kuv mas kuv yeej tseem nco ntsoov lawv tej txiaj tej ntsim, yog tsis muaj lawv ces tsis muaj peb. Muaj lawv peb niam txiv yug tau los yus thiaj li kawm nrhiav tau kev kawm ntaub kawm ntawv, khiav tau kev paub kev txawj kev ntse. Thaum koj nyob tsis tau lawv los koj thiaj li khiav ib qho rau ib qho los yog yus tuav cov coj sawv daws lub koob lub npe, ces yus thiaj muaj kev tawm. Ho yog tsis yog li ntawd ces yus yeej tawm tsis tau na. Qhov no qhia sawv daws paub li ntawd. Kuv tus kheej mas yeej nco ntsoov tej niam tej txiv tus txiaj tus ntsim pem tub thaj nais phoo lawv tus txiaj tus ntsim na. Es daim pob zeb no 30 xyoo 2014 ces kuv yog tus pab thaj thaum uas nim no tuaj sib tham es tuaj ua daim pob zeb no no ces li kuv twb tham tham lawm, thaum thaj nais phoo nyob ces lawv twb kam peb cog tus chij taub hau ntxhw no lawm, tab sis mas ua ces lawv ho muab tshem tawm lawm na. Muab tshem tawm lawm ces kuv tuaj ces kuv mam tuaj nrog tus tswv no sib tham, sib nrhiav tau sib hais ces nws mam li kam rov qab muab tus chij no, tus chij no peb tau hnub nyaj nram state los tso rau na. Ces uas tas li ntawd ces thiaj mam los ua tsheej daim pob zeb no na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb, lawv tsis lam kam ua yooj yooj yim os kwv tij neej tsa sawv daws. Ces saib, coob coob tus twb tau muab tsom tsom lawm. Qhov no yog ib qho uas kuv muab tsom me me xwb na. Daim pob zeb no yog thaj nais phoo Vaj Pov thiab Bellay nkawd cov pab vav thiab no lawv pub peb sau me ntsis me ntsis rau no. Ces daim pob zeb sab tom no yog uas daim no, daim no yog thaum uas lawv pab qub tub rog Hmoob nyob rau Eau Claire, lawv yog cov ua, lawv ua ib daim pob zeb no ntej. Ces thaum pab txog Npaj Npliam ua ces lawv mam li kam ua daim no. Ces ob daim pob zeb no ces thaum kuv los ua no ces peb sib tham ces thiaj ua daim loj no, ua daim loj thiaj muab ob daim me no coj rov qab los cog rau no thiab xwb. Es peb ib tug ua ib tug txhob rhuav, ces khaws cov ntawd keep cov ntawd ua legacy, es nws thiaj li muaj pab vav nas kwv tij neej tsa phooj ywg ntsuab ze sawv daws. Ces thaum peb ua tau cov no lawm no ces sab nraum no na, sab nraum no no ces yog uas lawv teb lub tshav nyooj Looj Ceeb rau thiab, uas lawv kuj uas nim no muab peb cov advisor, cov officer, cov nim no board, ces los rau cov hauv no chapter sawv daws. Niaj hnub kuv tus kheej mas kuv ua dab tsi yog hla kuv cov board, cov advisor, cov chapter, cov officer mas kuv tsis kam ua dab tsi os kuv. Tab sis coob tus neeg mas yus keej ces yus ua tau, tab sis yus ua tau cov tsis phob ces yus ho chim lauj, hais tias lawv saib xaus yus, lawv ua li no no. Qhov no yog qhov tham mas kuj yog nyias muaj nyias tswv yim thiab yom, ces kuv tus kheej mas kuv ho coj li ntawd no. Ces qhov no qhia nej paub li ntawd. Ces no yog tom Khav Daj dawb no ces yog txoj no phoo daim no legacy no yog cov Vietnam veteran lawv sau tuaj tso no na, cov lus no lawv hais ntxaws heev, peb twb paub tsis txog thiab. No Peb xav tias Amelikas tsis paub no tab sis Amelikas tseem paub tshaj peb. Yog thaum lawv tuaj coj peb ua ces lawv yog cov tuaj vas phem hais tias ua li cas li cas no. Lawv txib thaj nais phoo no dab tsi dab tsi, thaj nais phoo keej npaum li cas, yog ib tug hero thiab no nyob ces lawv sau tas no nyob qhov no. Daim ua no phiaj zeb no na, ces qhov no ib qho muab thaij no nej saib, yog ib qho tseem ceeb. Hnub no twb lig zog tiam sis Happy Father's Day rau thaj nais phoo no Pov thiab Npes Lais thiab kuv niam kuv txiv los mus rau kuv tej cov no cov ua ib txwm nej coj peb sawv daws los mus na. Yeej nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsim os. Peb tej niam tej txiv, tej cov no cov ua tshwj xeeb tshaj plaws, thaj nais phoo no Pov thiab Npes Lais, thaj nais phoo no ua koj tsaug kuv pom. Peb yog Hmoob ces yeej txawm txog twg los yeej muab koj cov duab coj los mus tso rau hais tias yeej nab thwm koj, yeej tias koj yog niam yog txiv, tus yuav hais li cas los muaj, tsis muaj ib tug twg yuav tsis hais li. Tab sis thaum nqis tes ua no ces sawv daws tus hais li cas los muaj, tus ho xav hais li cas los hais tau no ces qhov no tiam sis kuv hais ib los no, kuv nrog lawv tham nyob nram state Wisconsin no, lawv muab yus nug mas tseeb na, ntau yam os rau. Ces hauv peb faim tub rog no ces peb mus nrog lawv tham nyob nram state ces lawv muab peb thawb kiag rau tom Department Veteran Affairs no, ces lawv mam li muab koj nug tias koj ua tseeb ua cuav tiag los dag, qhov tseeb nyob qhov twg, qhov tiag nyob qhov twg. Thiab ub thiab no, kuv hnov ib co tias tseem yuav tau nyiaj tau txiaj no tab sis mas peb li mas lawv yeej qhia peb meej lawm ces qhov lawv honor, lawv muab ib qho tias honor flight, lawv coj peb mus ua si Washington DC nej twb pom kuv muab tso tso hauv peb qhov YouTube thiab na. Thiab lawv ho coj peb mus txij lawv muaj sib tham li hnub no lawv hu, ces peb mus kuj nrog lawv sib tawm tsib yim sib tham li ub li no tej ntawd tias nrog lawv koom tes sib pab li ntawd xwb na, ho yuav kom peb ua tau ib yam dab tsi ces ua tsis tau ces ho muab tham ib los nws tsis yog kuv hauj lwm tab sis cov pem no peb yog Hmoob ces nyob rau koj mus nram state nyob hauv 18 xeem no ces ua li kuv pheej hais, lub koom haum qub tub rog no yog thaj nais phoo no Pov tsa los kom laj mej pej xeem Amelikas paub txog tias vim cas peb thiaj tuaj teb chaws no, vim ua cas peb thiaj li koom tes nrog Amelikas, peb thiaj li pab nom tswv Amelikas thiaj pab tuag phwj cov Amelikas nyob lub teb chaws no. Peb pab lawv los lawv twb pab peb tuaj txog teb chaws no, peb tuaj muaj noj muaj hnav, muaj noj muaj haus coj tej tub me nyuam tau kawm tau ntaub tau ntawv, sawv daws tau ntaub twj los yawg, sawv daws nrhiav tau noj tau haus, tiam sis sawv daws zoo nkaus tus nco los nco, tus tsis nco los tsis nco tej no lawm. Es sawv daws txhob ntawd na, nco tus txiaj tus ntsim thiab na kwv tij neej tsa phooj ywg zuab ze sawv daws. Ces lub thib ob yog lub 18 xeem, lub 18 xeem ces thaj nais phoo tsa los mus tuav txog peb Hmoob kab li kev cai, kev dab kev qhua los kho tias peb yuav siv li cas li cas, kab tshoob kev kos lauj, los rau muaj plaub muaj ntug, khub niam txiv tsis sib haum xeeb, kawj sib ntaus sib tua. Thiab ub no tej nom tswv Amelikas looj koov tuaj ces peb yuav tau nrog lawv sib tham, mus ris peb tej plaub tej ntug kom ho npau me ntsis, tsis txhob mus raug rau luag hnyav hnyav thiab. Es no tab sis mas ces nej mus nram state ces lawv muab nej thawb kiag mus rau tom no Department for Justice na, ces lawv yuav nug nej tias ua tej plaub tej ntug kev sib ntaus sib tua domestic violence tej ntawd nej respond li cas li cas li cas los mus los Hmoob tej teeb meem no ces kuv tsis paub na, tab sis thaum peb ua mas yeej teb lawv nyuaj kawg nkaus, kuv nyob hauv 18 xeem no lawm thiab os. Kuv yog tus mus coj pem Saint Paul los rau hauv Wisconsin no, pab tag ntsuab wb yog tus xub xub pib lub 18 xeem nyob Wisconsin no. Ces qhov no mas kuv tsis paub tias lub sij hawm no yog cas. Ces lub thib peb ces yog lub Lao Family, ces qas Hmoob qas Nplog sawv daws kev nrhiav noj nrhiav haus los rau tej koom haum tej ntawd na. Ces qhov no yog ib qho tseem ceeb, yog kuv li mas kuv yeej ua kuv tes hauj lwm xwb os, kuv yeej tsis ua lwm yam li na. Kuv tes hauj lwm no mas nws yog qhov ua kom laj mej pej xeem Amelikas tej nom tej tswv paub tias yog vim cas peb thiaj tuaj teb chaws no, yog vim cas peb thiaj koom tes nrog lawv ua kob tsov rog thaj nais phoo lub hom phiaj thiab Amelikas muaj plaub mission ces nej yeej paub txog tias plaub mission ntawd rau thaj nais phoo peb ua li cas li cas no thaud na, ces sawv tsis piav los sawv daws yeej paub lawm. Kuv tham no rau nej, qhov no yog ntawm nkawd daim pob zeb. Ces los kawg no kuv thov Hiab Mob nej sawv daws kuv saib thiab kuv tuaj mus xyuas ntaub tus mab yog me nyob nram California thiab nyob lwm qhov mas nej cov nqis tes ua na, thaum nej ua tau no ces nej tag thawj tus pab thas no ces nej cia li muab tso tseg lawm, ces nej cia li tsis quav ntsej lawm no ces tus mab yog me ntawd tus peb thuam ntawd nws nti xim lauj, ces nws cov xim txawj puas lauj. Nas noog tso quav tso zis rau los tag los nej tsis tuaj mus xyuas tsis tuaj mus tu li, nej ua dab tsi thiab mas? Ua puas yog ib qho legacy thiab mas los kuv nug nej na. Peb daim pob zeb no kuv yog tus coj lawv ua na, ces kuv mas yeej niaj hnub tuaj xyuas li os. Ces tus chij no los thaum twg ntuag ces peb tuaj hloov rau, ces yog no ces cov Amelikas lawv ho pab peb hloov lawm na. Ces qhov no yog qhov uas kuv hais rau nej, yog peb ua tau peb tsis hav xam es kom nws yog ib kais los ib qho muab yam meem rau peb no es peb ua dab tsi lawm, ua los yuav ntsej muag nyiaj pliag ntawd xwb no ces qhov no tsis kav ntev. Kwv tij neej tsa phooj ywg, peb cov pab tha los sawv daws yuav tau paub nyias cov hauj lwm thiab os. Kuv qhia nej sawv daws paub li ntawd, ho kuv tus kheej mas kuv ib txwm los yog kuv tau lees ib qho dab tsi ntawm ib tug hlob lawm mas kuv 100 percent yeej tsis muaj leej twg ua tau. Tab sis 70 80 percent koj tau ua, ua tsis tau yuav tau lais ngas rov qab tus hlob ntawd kom nws paub hais tias yog yus ua txog twg thiab vim ua cas yus thiaj ua tsis tau, ho yog ua cas thiaj ua tau no koj tau lais ngas rov qab rau koj tus nais kom nws paub hais tias li cas no na. Kuv kawm lub vib xas kas ntag no ntau tshaj, ces nyob lub npiaj vib nais no ces nws zoo li ntawd na. Qhov no kuv mas kuv ib txwm kuv tsis kwv nyom kuv cov nais li os. Qhov no yog kuv qhia nej paub li ntawd na. Niaj hnub no peb nyias tau paub nyias hauj lwm, ho yog nej ua ua ib nyuag vuag dua kom lawv qhuas yus ib nyuag lwm xwb ces tsis tas ua los tau. Thaum kawg zoo nkaus niaj hnub no, thaum lawv ho muab koj coj mus hais tias koj ua no tsis yog no ces yus ho chim thiab lauj, tias lawv niam saib tsis taus yus li hnub no tuaj no ces qhov no thiaj muaj teeb meem. Peb kuv lam muab tham peb lo lus pab pawg no, tab sis li cas los sawv daws yuav tau, nyias tau paub nyias tus kheej thiab hab xam kiaj leb xov xwm nws tus kheej, hab xam kiaj leb xov xwm nws yus cov nais, yus niam yus txiv, yus cov coj noj coj ua na. Peb ua neej nyob no mas thaum nyuaj tuaj mas lawv taug koj keeb kwm os, ces lawv taug koj tej nais tej ub no. Nyob li peb Hmoob ces peb mus tom Amelikas ces lawv tias yog vim ua cas nej thiaj koom tes nrog kob rog ntawd, yog vim ua cas nej thiaj li nyo tuag phwj kob rog ntawd, yog vim ua cas nej thiaj tuaj teb chaws no tej ub no, lawv nug tej no tuaj, koj puas yog tus qub tub rog tiag tiag. Thaum ub koj nyob koom laib koom pha koom koom dab tsi, ZM dab tsi, cov Amelikas tuaj no nej nyob hu li cas rau li cas, koj nyob lub tshav nyob hoom hu li cas, xyoo twg txog xyoo twg tej ub no tuaj ces yuav yog tiag na, yog tsis yog ces peb them nyiaj mus los poob nyiaj dawb dawb xwb os. Yog kuv muab tham piav pem ob peb los no, es ua tsaug rau sawv daws. Kuv tuaj tag Father's Day ntawm no ces kuv thiaj muab tham peb los li no na. Nyob zoo nej sawv daws, es sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Txoj nais phoo Noj Pov thiab pem lawm Pov hwm peb sawv daws kom sawv daws noj qab nyob zoo na. Ua neb tsaug ntau nej ob tug txiv.